Wẹ ma yọ rre. Okay, okay, okay. Vbene I khama wẹ, I gha rrie Ẹdo ban o. So, ivbi etiẹn mwẹ ni zẹ ighe school na, so iran do gha kpokpo mwẹ ighe school and all that. So, I gha try ne I rhie gie iran. Yes, yes. Ọ vbe hia vbe marriage, ne vbe do ru wẹ, wẹ ivbi si ẹre, I ma vbe zẹ ighe school ne iran. So mẹ ke kpa, mẹ a tule mu sẹ ọghe iye uẹ, I ke kpa. So vbene I call wẹ khama mwẹ, case I na rre, uwẹ na ke Ẹdo rre, ima na rre owa, so mudia khẹ mwẹ. So wẹ kpa egbe o. So wẹ kpa egbe, kpa egbe ne uwẹ ya khuẹ ne uwẹ mu egbe ne uwẹ ya dee. Eh? Ọ ma, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, kpa egbe. My love, I love you too. Mwah. Ọ ma nia, later. Arowa, kọye. Bọ wa ye. Kọye. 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 Yes, ma. Kọye. Kọye. Ya tule mu sẹ ne sokpan, ọvbokhan mwẹ dee o. Irẹn dee, ọ dee. So mẹ a sẹ gie a rrie Ẹdo ne iran rhie ighe eso ne ivbi ọtẹn mwẹ ne iran ya zẹ ighe school. Iran vbe wa vbe do gie ọmwa fo, ma vbe zẹ ighe school ne iran. Ẹmwata. So mẹ a sẹ gie tule mu a khian. Wa zẹ ni sẹ. Iye ọre khama ne ọ mudia khẹ mwẹ o. Ọ ma. Kọye. Sokpan, ile evbare, I gẹ do fian kherhe. Sẹ gie a ghi make na sẹ gie do vba. Ẹ o, ẹ o, I ku vberriọ, a ye kọn amwẹ lodẹ. Do fian kherhe evbare, fian kherhe, I kherhe ra unu. Kọye. Okay. ghi wa gbe na. La wo wo. Mami, vbene uwa viẹ, vbene u ma na dẹdẹ viẹ na wa, ẹkhu wa liẹ nẹ, la wo wo. Ẹ viẹ. Uwa. Ọnise, ọnise. Wẹ ghẹ viẹ. Wa ye viẹ. Wala kọ. Ẹ viẹ, emwi na de sẹ, ẹ de viẹ. Tony, ó ya viẹ. Ẹ de ya ta mẹ nọ. Igue na wọ vbe ne ghi je mwẹ o. A ghi rhie egbe mẹ. Igue na wọ vbe ne. Ọmọ wa ke do rre, iran do bo wa vbe igue, iran do rhie okhuo. A i wa rẹn ọvbokhan. Vbe je mwẹ. Ọghe ọkpa wẹ miẹn ra? Iran wẹ kene iran na vbe miẹn na ghe ọ wu na, wẹ te ọ wa bi igho mwẹ emwi ọkpa ne ọ gha kpa kua vbe unu. A ma mwa rhọkpa ne ọ rhie evbare nẹ. Te ọ gha bi. A i rhie evbare nẹ. Vbe a nọ mwẹ dọmwẹ ne I khian ru? Mẹ ọ sẹ vberriọ ghẹ, ẹ rhie emwa ọmwa. Ẹ rhie emwa rhọkpa. Ẹhẹn, ẹdẹ okpọlọ ni mẹ, ẹ rhie emwa rhọkpa. Kẹ ya wo akhuẹ na, a wu ẹre. Ẹ o, wo vbe iye mwẹ, la wo wo vbe iye mwẹ, wo ka wo khẹ mwẹ, mẹ, a o. A ẹ nọ ka wu. Do, do kpọlọ, do kpọlọ, do kpọlọ wa sẹ mwẹ vberriọ. Do kpọlọ, do kpọlọ wa wo, wo lọ nọ. Do kpọlọ sẹ egbe mẹ egbe mọ. Ye. Ye. Ye, wo hin na viẹ. Wo hin, sister. Ye, wo hin na, wa viẹ bọ na. Ye, wa gheghe viẹ. Ya, wo hin na. Ne ọ wu wu nẹ, ẹ do wan fian rran, mẹ ne ọ wu wu ye la ọ, da wo wo, da wo wo la ọ i viẹ. Vbe a gha vbe na wẹ wẹ ne ima ni biẹ ka ghi. Oh. Je la ọ na la ọ. Ewe, ewe, ewe. Ewe tẹmwẹ. Ọ fi na, mẹ a mu ẹwu okun. Ah, a mu ẹwu okun tẹmwẹ a. A viẹ, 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 mu ẹwu vẹ a. Uwa ye viẹ viẹ viẹ. Han? Uwa ye viẹ viẹ viẹ. Ẹ ghi viẹ vbe imẹ la wo. Ẹ i viẹ wẹ to imẹ o. To han mwẹ vbe imẹ. To han mwẹ ne u ghi viẹ. La o, gbe toto. Agbọn na ma fo. Agbọn ma fo. La o. Iye. La o, agbọn ma fo. Agbọn ma fo vbe la o. Egbe lahọ. To han mwẹ vbe imẹ. To han mwẹ. To han mwẹ lahọ. Ya khe vbe khian ọghe mwẹ na. Te bu ye so si ọ sẹ na. Te abọ sẹ vberriọ, eve na ẹ ti rhie. Si wẹ vbe kuẹ kuan la, la. Sẹ vberriọ. Tama ẹ, tama ẹ. Ọ wa viẹ ne uwẹ adesẹ. Iye sẹ mẹ. Iye sẹ mẹ, sẹ mẹ. Ọ gha ma sẹ kpokpo ẹre ye uwa ovbi mwẹ. Ẹo, a wẹ kpan nuẹn. Iye wa. A wẹ kpan nuẹn. Iye wa. Ẹgba ohan. A wẹ kpan nuẹn. Sẹ. Ọsẹrẹ, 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 ọsẹrẹ. Iyuẹ vbo? Iye. Ọ rre owa. Owa vbe odọ. Ni tẹrẹ. Ẹwẹ, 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 si ẹ. Wẹ wa ibu ẹ vbe odọ. Koyọ, wẹ a rhie ne rhie. Okay, that one. Koyọ. Ọtẹn mwẹ Koyọ. Yo, okay. Wẹ ne I sẹ dia ghe, ne I do ghe wẹ ghe. Okay. Irẹn o, emwi ya vbe ye na. Ọmọsẹ. Ọmọ. Da, ọ sunu, ọ sunu nẹ. Wa mu egbe toto. Ẹ wẹ yo. Vbene wa vbe sẹ dia. Ọba. Mẹ vbe do bẹghe wẹ ra ro nẹ wẹ, khuẹ vbe do. Ọma. Ẹ o, a khian khian na. Okay. Ẹ wa do. Okhian. E do wo rinmwian na lẹ ẹtin. Ẹtin, ẹtin. Rinmwian na lẹ ẹtin, ẹtin, ẹtin. Emwi wẹ mu obọ ye rua. Ọ ma la otọ nẹ. Vbe ọ ye egbe yi rinmwian. A wẹ na wa biẹ ekiẹ nẹ. I na wẹ ọma. Vbe ọ rhirhi a ye, odede ibu ibiẹka ni, emwi ya fẹ, a ru gbogbo vbe hia. Akpangiẹ ọpia, ovbi awa, ma viọ ya lele. Iran viọ nẹ, iran viọ yọ. Iran viọ yọ. Iran wẹ ne iran na do khama vbene iran khian. Emwi ọkpa nọ khian khin ne ọ wu ọnrẹn ne ọ ya rrie owa. Ne ọ wu ọnrẹn ne ọ ya rrie owa. Eo, ẹmwẹ do kpọlọ. Ọkpẹ do kpọlọ. Ẹmwẹ do kpọlọ. Ọ do kpọlọ kẹkẹlegbe. Ẹi na sẹ dia. Ẹi na sẹ dia. Ẹmwẹ vbe viẹ. Ẹ ọ sẹ ghi viẹ. Ọkpọlọ wa kpa vberriọ. Ẹmwẹ ọvbokhan ni ọ keghi da mwẹ egbe. Ẹna na bu vbe ọdẹ wẹ, a ghi viẹ, a ghi viẹ, a ghi viẹ, ne I ya rua o, ya vbe si obọ mwẹ egbe. Ọba, ọba. Kọe, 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 ya vbe ye. Kọe, kọe. Iye, iran te gu mwẹ guan. Wa gu mwẹ guan. Ya ye ne ima. Iyuẹ ke tama mwẹ. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Heu! Dazi. Hi! Ọ te kẹ wẹ ya khama. Eni ya si ẹre na wẹ iran te do igho ye ọmọ. Heu! Ẹmwata o. Eo! Eo! Meri na gbọn wa gbọn yo. Eo! Ọ ma vbe mwẹ. Emwi mwẹ ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Vbe ọ ghi ye hẹ vbe orhiọn wẹ, wa ghi nọ ye. Usẹ. Iyo ne ọ ma usẹ nọ. Te wa wa fi ẹwe rhie ne imẹ khama wẹ wẹ, mẹ gu enu wa ta ni vbe mwẹ, wa dobọ yọ. Erriọ wa vbe rhie mu orhiọn zẹ vbene uwa ta ni vbe mwẹ. De wọn, wọn ma na mudia. Osanobua vbe enikaro, iran gha gba ọghe wẹ. Ọmọ na, u biẹ mu yan egbe, a dia gha ye ẹre ghẹ ọmọ ni Ẹdo kpọlọ rhunmwuda, ọ ma esi gha nọ, ọ ma gbe, ọ ma gbe ọmọ ni. Ẹfian guarria vbe iran, ẹre ẹfian otọ mwẹ. Ọ ma esi gha nọ, I ma dẹdẹ miẹn vbe obọ ya. Agbọn wa fian otọ mwẹ. Ẹo, ọ ma vbe mwẹ. Iyayi ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ edian kpa ọre mwẹ. Kevbe ọse ọre dẹ ne iran na ghe ọse. Ẹdo kpọlọ. Ẹdo kpọlọ ne ọ rrie owa. Ovbi mwẹ khama rẹn sẹ vberriọ wẹẹ, uki gberra irẹn, a ke do miẹn wẹẹ, ovbi ọtuẹn ọ ye egbe yi. Ẹ na wẹẹ emwi ne ọ khẹke nọ, u gie uwa ne ẹgbẹe ọre, u gie uwa rẹn. Ẹhẹn. Wa ya mwẹ rre. Otiti, ẹ i rua ọ ya zigha mu rhọkpa. Ẹ i te ọ ya dẹghodẹ. Ne uwẹ na do tama mẹ na, otiti ẹre nọ. Ovbi iye mwẹ ke kpa gha rrie owa. Ọ khama mwẹ, ekpa ẹre, wẹ ọ zẹ ne irẹn na tie aro ne irẹn giẹgiẹ bu igho nẹ. Ọ ma, wẹ gberra vbe obọ, wẹ Ẹdo kpọlọ wa gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Emwi ne ọ rre evba vbe mwẹ. A miẹn wẹ ne a na miẹn ibiẹka, sokpan wẹ ne a na mu okpan ke. Emwi ne ọ sunu na, ọ vbe sunu vbe ọ vbe wẹ vbe họn. Irẹn na gbe egbe ọmwa wa yi ba. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra, emwi ne ọ ma ma he miẹn, ọ ma he khian sẹ evba. Ma khian rinmwian Osanobua ne Osanobua gu ima gba aro ghẹ ẹko na, u biẹ u miẹn ọmọ miẹn ọmọ. Osa wa wẹ ban nian, ọ na gha mu okpia. Eni ẹn ma wi, họn? Lahọ wo, ẹ ghi ro iyo. Wẹ vbe iyọmọ, ọ khẹke ne uwẹ vbe ta gua kpẹlẹ biẹ. Abọ ude, ọ gha ro iyo ban nian, egbe ẹre na do gha mwẹ vbene ọ ghi vbe iye. Ovbi mwẹ, ya ghi ro iyo. Wa gha ro iyo ban nian, ọmọ na, ọ gha mwẹ vbene ọ iye kakabọ vbe abọ ude. Ọvbokhan nọ, ọ ma kọ nian. Ihẹn, iya, ihẹn, ihẹn. Ọ ma, ọ ma, akoyọ. Mẹ a vbe sua wẹ sẹ ọdọ vbe ẹghẹ. Vbene I tae o. Kọlọ. Ọba, owu ima, ọkpọlọ. Ọ rre agbọn ni ọ ye obọ mu ọmọ na sẹ. Ọ ma ne ọ wọ ne ọ ya rrie yi. Okay, mi sọtin. Ah, I wa miẹn ọmọ ye mwẹ vbe ekhọe ban. I na wa tuẹ ne ọ ya ya okia, ne ọ ya wa gbe. I ma khuẹ nẹ. Eni. Ẹsẹ ni ẹvbo mwẹ. Eni, avbe ọkhọ si viọ miẹn mwẹ rhie ẹdẹ. Ẹ wẹ vbe a tuẹ vbe odẹ. Emwa na gbẹn ni khin na wa ma vbe tu iran ma khuẹn ni. Wẹ ni a rẹn ẹmwẹ ne egbe iran khian. Eni rẹn agbọn, iran rẹn emwi ne agbọn. Iran rẹn emwi ne agbọn khian. Deghẹ a gie emwi ne ọ rhan otọ, ne ọ rhan otọ, I he gbe wa miẹn. Ẹ o, egan na ha wẹ yi. Arria na ye vbene ọ ye vbe ye ni, a ha iran yọ. Iran ma rẹn emwi ne agbọn khian. Iran wa họn tatata, iran wẹ na sa nian. Ẹ i gẹ ghi tu iran yeye, rhunmwuda wa i he gbe. Ẹ i tu iran, vbene iran ha ọghe iran la. Ẹ i tu iran vbe emwi ọkpa ne u gu iran dẹ ne a sa. Wa vbe gberra nene ọ ka gbe iran nene nọ vbe sẹ emwa na, ọ vbe do a nẹ mwẹ. Mẹ ma bẹghe ọmwa rhọkpa vbe ẹgbẹ nian ma wẹ. Ivbi a mimi ni ọvbe, ivbi rhan ne u tu iran, iran ma vbe khuẹn ni. Ivbi ẹ i tu iran. Ẹ i tu iran, iran koko ẹe. Iran koko ẹe, orhiọn ka vbe gbe iran. Iran, ẹ i tu iran. Ma na iran wa tu iran, iran ma khuẹn ni, okhian ya kẹ wẹ. Ẹ i tu iran vbe mu okpo tutu, ẹ sẹ iran, eni nẹ emwi ọkpa ni iran ru ẹre. Wọn mẹ. Iran na te a khua mẹ igbọ ye, igbọ ma, wa mu kirikiri kọ. Na wa ni wa kpa. Eni, ẹgbẹ dan. Eni, iran, ne iran khian miẹn, ọ khian kọsẹ. Ne iran khian miẹn vbe agbọn iran, ọ khian kọsẹ. Vbene iran na ru ni wẹ, iran ma gho da wa agbọn. Te iran ya ma khuẹn ni. A vbe zẹ ye ni. Agbọn la wa gbe wa gbọn. E brother ọkpa na wa vbe rhie aro yi mwẹ fan. Wẹ a, ọ ma vbe rre egbe ima ne ọ sẹtin vbe tie ima mu. Ne ọ sẹtin vbe zighe school ni ima, iran na fian, iran na ya look odọ. Da. Iran na ya look odọ. Akpẹ te brother ẹre na gbọn mẹ, I ya yi sẹ vberriọ wẹ, ewu school fees ni, ọ ye pay ẹre ni. A pay ẹre na. Ọ sẹ ne khian na pay ẹre. Ẹ o, sokpan ne ọmọ ye vbe zẹ ebo, te uwa ni yin ọgbe. Ọ yin ọgbe. Vbene I je ta sẹ, I je zẹ ta, ta, ta. Ọ wẹ emwa na nọ o, emwa na nọ o, de emwa na o, iran wu o, erriọ na o. Ọ ma ghi ye uhiọ ẹre na nene, ọ ma ye uhiọ ẹre. Ọ ye uhiọ ẹre nene, wẹ ne ọ sẹ gba. Yọn ẹn o, yọn ẹn. Ẹ? Da dọghọ rhie akpa. Avbe arogba vbe edian o. Avbe arogba. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ o. Oyọ. Ẹ o, ẹ mẹ. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ o, ẹ mẹ rhọkpa. Yo. Koyo. Emwi ne I rre ba, I na wẹ, I sua wẹ sẹ eke ne ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ fi ya na te ye obọ mwẹ otọ ra. I ghi sẹ evba, eke ne ọ re boys a ke mẹ vbe ugbo sẹ odọ, ọ tẹn egbe mu sẹ vbene ọ ye. Ehi ne I gha ye vbene ọ ta, a keghi do khama wẹ uwẹ. Ẹo, ya winna vba. Vbene a miẹn emwi na ye egbe mwẹ yẹn, wa vbe ya wa do khama wẹ, ne u lahọ, ne u khama rẹn ne I ghẹ ye kha evba. Ma ne egbe ma he gha khu nẹ, a ma he vbe gha khu, a ma he vbe te vbene ẹmwẹ ukhu khian ye ẹe. Ọ khẹke ne irẹn tobọ irẹn vbe rẹn wẹ, ifi na khuẹn nodẹ, ọ sẹ ne ọ ya gbe okpa mwẹ nẹ. Sokpan u ma sẹ ne ọ ya kẹkẹ. Ha? Ma ne egbe mẹ guan kan vbe otọ ni. Rhunmwuda otọ ni, ẹmwẹ egbe nọ. Ha? Levba vbe sẹ evba, iwẹn, levba sẹ evba, ọtẹn mwẹ, de ọghe okhuo ne ọ rrọọ sinmwi, ọtẹn mwẹ ma he mu igho yọ uhunmwu. Ne u la, ne u khama ẹn nẹ ghẹ ghi la evba. Mẹ te mwẹ ẹmwẹ ne a tama uwẹ. Ọtuẹn ni, ovbi ọtuẹn ni ne ọ fi ya ni, ọ vbe gu ẹre wẹ ọ fi ẹko ye owẹ. Ẹmwata ni khin, sokpan ovbi ọkhan ni, ọtẹn mwẹ, ọ khama mwẹ. Ọ khama mwẹ sẹ nọ wẹ, ghe emwi nọ isun, sokpan ọkpa nọ. A rhe te na ta na, a ma emwi ne ọ mọ nian. Evba ọ zẹ ne ọ wẹ ne uwa rrie obọ vbe uki ne uwa vbe rre uki ne uwa rẹn wẹ ọvbokhan ni ne ọ fi ya ni, ọ nọ ọtẹn, ọ nọ uwa nian vbe ọ gba wa vbe erha vbe iye. Ọnii ghẹ vbe do wọn ban wẹ ọ ya winna vbe evba. Ha? Ọhọn oghogho na gbe ye ẹmwẹ ọnrẹn, a ke wẹ, akuekue na ẹgbẹsẹsẹsẹ ẹre. I wẹ ne I khama uwa o. Wa la wowo, imẹ vbe gie uwẹ vbe gie ẹgbẹ wẹ. Wa la wowo, wa la, a gha miẹn iyọmọ gha gbe ọmọ. Iya. Ne uwa ru ọsẹ. Ọvbokhan mẹ ghi na gie uhunmwu gie sua. Ẹhẹn, iya, ẹ tu wẹ vbe do khama imẹ na wẹ ẹgbẹ, ghe ne ẹgbẹ khae, ẹgbẹ ya ma rre. Wẹ vbe ya khama iran, ne iran la wowo, ne iran sẹ ẹmwẹ ọmọ rae. Rhunmwuda, a ma te Gaza, a ma ke Gaza rre, Gaza rre Gaza. Uhunmwu ovbi imẹ ne ọ rrọọ, ẹ gie uwa gbe. Ọghe uwa ne ọ rrọọ, wa rhie nẹ. Rhunmwuda ovbi ehẹn, ehẹn wan. Ọghe imẹ na, wa i sẹrriọ obọ yẹn kurre. Eyan ne u do yan ma mwẹ na, iye o, iye o, eyan ne u do yan ma mwẹ, iye o. Ne u rhie akhua ni mwẹ ovbi iye. Ne ọ hẹ wẹ nẹ evba, ne ima ne egbe tota ta nẹ, na bẹghe na. Ọ ma wẹ ya gha mẹ gbe. Iye ọmọ kha wẹ, uhunmwu ovbi iye gie uwa gbe. Mẹ deghe ne na zẹ evbare. Avbe ni wọ ha. E mobọ wa yi mẹ. Ọghe uwa ne uwa, e i ta yi. Na eke na a vbe lala, a vbe ni ta ẹse na, a ke zẹ obọ ẹre. Ovbi iye ni ne u miẹn ni, wẹ tobọ uwẹ rẹn oghogho na gbe vbe ẹghẹ. Aye ne ọ khian ize na vbe ne ọ de kan ọmọ ne ọ rhie awa na. Ọ ma, wẹ vbe ya Ẹre na wẹ ne I khama uwa. Ovbi mwẹ, I wẹ ne I khama uwẹ, u rhie mwẹ na. I i mwẹ obọ vbọ, ọghe uwa ne ọ ma ta yi, uhunmwu ovbi iye ni vbe ne ọ ye. Wa gua dunmwu, wa dunmwu vbe odo, wa ma gua dunmwu vbe otọ ẹkan. Ude, e do bu uwa ẹre, rhunmwuda second journey, wa ya fẹfẹ ẹvbo ọgbọn na do paki. Mẹ ma evba vbe mwẹ ọ wẹ o, okhuo ni. Emwi kemwi ne uwa rhirhi fiki firi wa ni kue, ne ọ kue ọmọ ẹre o. Rhunmwuda a ma yan ru, a ya wẹ ẹse. A ya wẹ ẹse, ẹse a re, ẹse a re. Ọmọ mẹ wẹ na gbe ya sọn. A khian, ẹ gie uwa gbe, uhunmwu ẹ gie uwa gbe, ẹ gie uwa ya wẹ emwi rhọkpa. Ovbi ẹre, ẹ i gha ẹmwa, ọghe uwa ne ọ rrọọ wa rhie nẹ. Wa rhie ọghe uwa nẹ, ne ma bẹghe wẹ nian. Oi, ovbi ọtẹn mẹ kẹkẹ, u na rhie owẹ yan wẹ, wa do ta wẹ otọ ẹre. Ẹ i ma uwa, ẹ i ma uwa o. Wa ẹ bi ma, ọ gha ghi gie sẹ otọ ni, ovbi ẹre rhie iso, ẹ i ghẹ ghi rra, second journey gbe nọ kpa. A zagba sẹ. Ovbi ọmimi nọ na biẹ ye uwa tatabọ. Ọ rhie otọ, wa ma gie ẹbọ, wa do si mwẹ. Ẹ viẹ mwẹ, ẹ viẹ mwẹ ne ovbi la. Ẹ viẹ mwẹ la, ne I ya la wa la. Lare, iran sẹtin wẹ emwi rhọkpa. Iran sẹtin. Lare mwẹ la. La wa, la wa mwẹ kẹ. Ẹ sa mu fiama, wo yi tọ fiama. Gia la wa mwẹ. Ẹ sa iran mwẹ gia la wa. Gia la wa mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ. Gie iran khian, uhunmwu iran, iran khian ya mu emwi ne iran mwamwa. Uhunmwu iran, emwi kemwi ne iran rhirhi mwamwa vbe uhunmwu iran, iran ya mu. Ọ ghi iran ya rhie, ọ ghi uku awa mẹ rhia, ọ ghi iran ya rhie wẹ. Awa yẹn.